Noseito inche ngoroku Jasper, Casper, omoisia echaramba, na seito nigo aliche bung'ombe, eh, gose riang'ombe. Abwo noonga, nong'iboreire, nonsomete, mpaka naikire bono buna ng'igete iga. Eh. Apart from omoziki oyo nki ogokora? Inche inche ne kijana tu igo mi napiganga tu hustling tu hivyo tu Ehe, peke. Eh, ehe. ah. Hustle nere gokogaramia ase omoziki oyo ogo? Eh, egasi ende yonsi nkwaka at least nanyora ebesa nende estudio naaka na evideo nero. Eh, Jasper, Jasper Gasper Ah. amoreta aye buna abwataine aya namoreta ago ago gose namoreta ago represent aye buna Jasper Gasper ase omoziki. Okay, amaleta aya onsi nayane lakini achete in like totebe muna estep step by step kware korunde koru muna ng'iboire mama ebandogete mama na tata ebandogete Casper lakini buna naika class 8 ngachenji C ekaba J ekaba Jasper kware Aha. bono na nakore primary ngachikorengereria rieta naigorire nonye Facebook account Ngachia kobeka ng'a Jasper Casper, rikabwatana igo. Bono ku nachaka omosike, nkanyora nari rire rahisi, bono nkamenterania omoisia echaramba ochia moino. Eh. Jasper, Jasper Gasper, ogotera oko gwaterire Eh. kere mwasoete estudio inwe babere Eh. ngode yaani inwe batato Ehe. omonto nare omwarenge goterera ogotera oko gose ogotera oko iga e- egento ng'ere kiagerete mogagotera Ase eng'encho gototeba mapenzi obwate ore morero fire fire. Eh. Ehe. Of course, engaki eyio I think eh, like 6 months ago onye tindakana engaki eyio narenge in love enchera gete lakini ase bono iga bono iga ne story eng'ao. Nigo ni story ingine. Eh. Ehe. Kere yani kere gocha ekere egento buna ekio kiabeire ase abana muziki abange. Ah. Okay, nabo oranyore gotera okwatererete omonto Eh. lakini bono iga amori amo. Ogotera oko ngocha kore gwakonyoria ebinto ebinge gose ama chinsa chinde nabo ogokorengereria gokorusia aria ase youtube Ah. ase eng'encho ogochia gokorigereria gokoigwa gose aye buna Jasper Ah. ngoru kende nkiyo buna ekio kera kiakoba kiabeire. Of course ngocha nakorigereria kwandetera nainyora gochia magega lakini nonya nigo bidi naremereri eh, na koteana naki rituko ndire ororo gochia motwe. Eh, eh, Okay, ase omoziki oyo eh. emiaka erenge akwaberire ase omoziki oyo? Egame eye aye nomwaka ogatato ngochia koberwa. Ah, Ase omoziki eh. kera omwaka Ah. aye buna Jasper naki okwebanga kera omwaka nobwate ah, e- aim yago gose nobwate emipango yago emeroberi yago kera omwaka buna ogokora egasi yago. Eh, nimbwate ekwerende like korwa magega ekero nachagete omosiki ong'e korigereria emesiki yane korwa magega eywo nachakerete origereria nyaboke oche origereria omwana stengo na party knife Edifference nere ororo nekero okorigereria moto fire amo na ebarimo kwarorire omwaka oyo egento nabegete ororo etarget nabegete ng'ake chiaudio chire quality ng'ende ase producer ere ang'ake chifi chiaudio chire quality kwanza gokera eywo nere advice nere tokorumana na abasani abanene ake bantebetie naki temo ake chiaudio chire quality bono naki eki natemete at least eround eye nkowork na eyo costo nonya nere bono ong'ancheranire at least bono igo expect egento gochia motwe chingoma chinyinge sana naende chintindi chire quality bono Igo ase chiproducer chiago omonto eproducer gwancheranire iga agusii na Gusto. Ah, Gose nabo okore egasi ne producer ende yonsi. Of course nabo ngokora na producer ende yonsi lakini eyo Costa bono ere onsomire omanyire kera egento keria nkogania iga na iga at least nare understanding gocha esinde bono igo nere bweka nkogwaki nere ase bono iga eh, ntindamanya gochia motwe. Nase chivideo chinde rende Ah. nobwate omosanii yaani nobwate edirector yago evideo director ogoteba oyo nere evideo director yane gose evideo director ende yonsi ogokora egasi engiya nabo agokorera egasi yago. Ase bono iga, korwa magega nabwate producer naga edirector nagateirana naki, edirector ntete kogwaki nere nere eye, lakini ase bono iga buna nasogetie ebarimo, eywo na nabeka na upload youtube rero, nabete ki ngo. Tokoigwana na omochama gete ogocha orashoot chivideo akorokwa Sora Empire Flicks. Bono ase bono iga nere tobwataine nere, bono anga buna ne management yane. Bono iga chivideo gochia motwe nere okoba kagonshutera, bono nabo ere igo. Ase bono iga nere okoranshutera chivideo, bono ntogasaine gotema tema enchera gete. Tonyore nonye ne chi instrumental chire quality iga, tong'ee goaka chivideo chire quality more than eye twasokia bono iga. Eh. Omwancho omoririani buna moigwete igo tore ime y'Engako Television Network igo tore amo na Echaramba Jasper Gasper Echaramba ntete mbasomere chi sms chiria chiasoire egari tocha goteba ati nasomete sms yago alafu togenderere nere atobekere ogotera okwo kwaye okoyia kwagochi ko launch ime y'Engako Hangout. Tokorigereria korwa iga aria ensemo. Onyoni onyoni agoteba niko ndani asanti aha Kenyansa aha okay Shantel Mokandu korwa Jogo nabo bare ime y'omoroberio, ntobwate Susan Nyakundi korwa Marani ntobwate Sharon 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 korwa Kayole aha aha ntobwate Pastor korwa Nyamboga nare ime y'omoroberio anazidi kutufollow follow genda gotobwatia aha ntobwate Anna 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 korwa Ibencho nabo agoteba nare ime y'omoroberio agoteba show iko lit thank you ntobwate Anna Henry korwa Kiogo Kiogo agoteba nare ime y'omoroberio ntobwate Nyanchoka Nyanchoka korwa Kimira. Other I can't stop laughing timeti nki ekogera oseke lakini hope nomoroberi ore lit ore omuya igo thank you ase ogotobwatia ntobwate Mary Mary Nyambeki korwa Nyakongo agoteba noare ime ye shosho iko lit thank you ntobwate Kelvin Hassan korwa mote korwa mote ibere agoteba noare ime ntobwate Eric korwa Nairobi ehe Nairobi Utawala agoteba show iko lit iko sawa kabisa asanti ntobwate. Milmart korwa Sunika, aha, ntobwate Eric, Eric Nyati korwa Nyabitu, Nyabitunwa, agoteba noo are ime, ntobwate Mercy bwensi noo bare ime, ehe, agoteba Shoikoli thank you, agoteba iga aria ase Facebook ngochisoma ande chi sms echi chia Facebook nkoenda naende gochirigereria naende toma riswali riago, onye gotagete koboria Jasper Gasper echaramba. Ngio riswali ki riria obwate oganetie komanya korwa asare, nimosomerere ing'enderere gosoma kera egento keria mogontomera ntobwate Kenya Agoteba Esbon korwa Embassy, agoteba Shoiko Lit Trowowatch na mama yake Lydia na sis wake nabo bare ime y'omoroberio. Ehe ntobwate oga ogeto ogeto agoteba hangout iko sawa kabisa agoteba tombekere ogotera gwa Dandy egetamu twakucheza eyo ngoma bado nabo gotosaba TBT ogotera koria gwa TBT oragani togochiesere ehe ntobwate okay aha ntobwate Kate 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 korwa iga aria Kate agoteba. Aha, Keith. Igo Keith nigo are ime y'omoroberio. Ntobwate Collins korwa iga aria ase ensemo ya Kisumu. Thank you ase ogotobwati korwa Kisumu. Ah, ntobwate Sh- ehe, ntobwate John. John agoteba niko ndani ya show. Asanti. Ntobwate eh, abanto na abange. Nso ning'ende gosoma chi sms echi chionsi pi. Igo bado kama hujatuma sms zitume. Eh, nitasoma hizo sms. Ontete yaani edirector yane atobekera gotera koria kwaye okoyia. Ebarimo. Nakwabete ebarimo gose ninki kiabete tiga tobekere gotera kwa tochiesere alafu togocha togenderere yaani inche na echaramba noo tore ime aye ngako hangout ngako television network. Oyo nomoise charamba, eh, naende ninche oyo, Riang'ombe noseito. Obwanche ndong'ete bwangorire, nabeire inche barimo, narwarire pi, nabeire inche barimo, eh, ting'imanyeti, ngopie kumune barimo, eh, narwarire pi, nabeire inche barimo, eh, ting'imanyeti, ngopie kumune barimo, eh.